Tahukah kamu, ada seekor kelinci putih yang menjaga cahaya bintang agar malam tidak pernah benar-benar padam. Tapi suatu malam, seekor bintang kecil jatuh ke bumi, dan itulah awal dari sebuah kisah ajaib. Selamat datang di Fantasia Nusantara. Di tengah dunia yang luas, ada sebuah hutan yang tidak pernah benar-benar gelap. Orang-orang menyebutnya hutan cahaya. Pohon-pohon di sana tinggi menjulang, daunnya berkilau seperti kaca, dan kabut tipis berwarna perak selalu bergelantung di antara batangnya. Saat malam tiba, hutan itu tampak seperti permata yang jatuh dari langit. Disinilah tinggal seekor kelinci putih bernama Lila. Tubuhnya mungil, bulunya seputih salju, dan matanya bening seperti tetesan embun. Meski tampak rapuh, Lila memiliki tugas besar yang tidak dimiliki makhluk lain, menjadi penjaga bintang. Setiap malam, ketika matahari perlahan tenggelam di balik cakrawala, Lila meninggalkan sarangnya. Ia tidak berlari-lari mencari makan seperti kelinci biasa, tidak pula bersembunyi dari kegelapan. Justru, ia berlari menuju puncak bukit tertinggi, tempat rahasia terbesar hutan cahaya berada. Di sanalah letak gerbang bintang, sebuah pintu tak kasat mata yang hanya bisa dirasakan oleh makhluk terpilih. Dari gerbang inilah, bintang-bintang turun ke langit malam. Tanpa penjaga, bintang-bintang bisa tersesat, redup, bahkan jatuh ke bumi. Dengan langkah ringan, Lila melompat di atas rumputan yang berpendar lembut. Kunang-kunang mengiringinya seperti lentera kecil yang menuntun jalan. Angin malam berhembus pelan, membawa aroma bunga liar seolah ikut mendukung perjalanan sang penjaga kecil. Setibanya di puncak bukit, Lila duduk tegak dan menatap ke langit. Malam itu begitu sunyi, hanya suara jangkrik dan desir angin yang terdengar. Ribuan bintang sudah bergetar di angkasa, menunggu dipanggil turun. Lila memejamkan mata, menarik nafas dalam-dalam, lalu berbisik dengan suara lembut. "Wahai cahaya abadi, turunlah, hiasi malam dengan harapan." Seketika, cahaya keemasan muncul dari udara kosong. Gerbang bintang terbuka. Satu persatu cahaya kecil meluncur turun, bergantung di langit, menghias kegelapan. Malam yang tadinya kosong kini dipenuhi kerlip indah seperti hamparan perhiasan di atas samudra hitam. Lila tersenyum. Setiap kali melihat bintang menemukan tempatnya, hatinya terasa hangat. Ia tahu cahaya-cahaya itu bukan sekedar hiasan. Mereka adalah pengingat bagi manusia, hewan, dan semua makhluk di bumi, bahwa di balik kegelapan selalu ada harapan. Namun, Lila juga tahu tugasnya tidak selalu mudah. Ada bintang yang terlalu takut bersinar, ada yang jatuh sebelum waktunya, bahkan ada yang menolak muncul sama sekali. Saat itu terjadi, hanya dialah yang bisa menenangkan mereka. Menjadi penjaga bintang bukan hanya soal menjaga cahaya, itu adalah soal menjaga hati dunia agar tetap percaya bahwa malam bukanlah akhir, melainkan jembatan menuju hari baru. Malam itu, saat semua tampak berjalan biasa, Lila merasakan sesuatu yang berbeda. Angin berhembus dengan nada asing, membawa bisikan samar yang membuat telinganya berdiri tegak. Kabut di sekitarnya bergulung, seakan ada sesuatu yang berusaha keluar dari baliknya. Hati Lila berdebar. Ia menatap ke arah gerbang bintang yang masih berkilauan. Ada cahaya yang bergetar tidak wajar, lebih redup dari biasanya. Dan di saat itulah, Lila menyadari, malam ini bukan malam biasa. Sesuatu akan terjadi. Malam itu, setelah gerbang bintang terbuka, cahaya demi cahaya meluncur turun dengan indahnya. Lila, sang kelinci putih,
memandanginya dengan hati tenang. Seperti biasa, setiap bintang menempati tempatnya masing-masing di langit, membentuk pola yang indah. Namun, tiba-tiba, Lila memperhatikan sesuatu yang aneh. Di antara cahaya-cahaya yang gemerlap, ada satu bintang kecil yang redup. Cahayanya tidak seterang yang lain, seakan-akan enggan bersinar. Bintang itu melayang perlahan, goyah, lalu turun ke tanah bukit tepat di hadapan Lila. Kelinci kecil itu mendekat. Bintang itu berkilau samar, sebesar buah apel dan bergetar seperti sedang ketakutan. Suara lembut terdengar darinya, lirih dan hampir tenggelam oleh desir angin. Aku belum siap, bisik bintang kecil itu. Aku takut bersinar, aku takut cahayaku tak cukup terang. Lila terdiam, menatapnya dengan mata penuh kasih. Ia tahu setiap bintang punya peran penting, tak peduli kecil atau besar, terang atau redup, semua cahaya punya tempat di langit. Tapi bagaimana menjelaskan hal itu kepada bintang yang dipenuhi keraguan? "Kenapa kau merasa takut?" tanya Lila lembut. Bintang kecil itu bergoyang pelan. "Lihatlah bintang lain, mereka berkilau indah, sementara aku hanya redup. Aku tak ingin dipandang lemah, lebih baik aku bersembunyi di bumi." Lila menunduk, merenung. Ia mengingat cerita yang pernah diceritakan nenek moyangnya. Ada kalanya bintang lahir dengan keraguan, dan hanya melalui perjalanan di bumi, mereka bisa menemukan sinarnya. Mungkin inilah saatnya Lila menjalani ujian sebagai penjaga sejati. Bukan sekedar membuka gerbang, tapi juga menuntun bintang menemukan cahaya dalam dirinya. Ia mendekat dan mengusap lembut cahaya bintang kecil itu dengan telinganya. "Kau tahu," kata Lila pelan, "bahkan cahaya paling kecil pun bisa mengusir kegelapan. Bintang-bintang besar mungkin menerangi langit, tetapi seringkali cahaya kecil yang menyentuh hati mereka yang sedang kesepian." Bintang kecil itu diam, seakan mendengarkan, namun cahayanya tetap bergetar. Lila tahu, kata-kata saja tidak cukup. Ia harus menunjukkan, bukan sekedar meyakinkan. "Jika kau ingin, aku akan menemanimu," ujar Lila penuh keyakinan. "Aku akan membantumu belajar bersinar, kau tidak sendirian." Mata bintang kecil itu berkilat samar, seperti setitik harapan mulai tumbuh. Ia masih ragu, tapi untuk pertama kalinya, ia tidak menolak. Malam semakin larut. Di langit, bintang-bintang lain sudah menemukan tempatnya, sementara satu bintang kecil itu masih berada di bumi bersama Lila. Gerbang bintang perlahan tertutup, meninggalkan mereka berdua di bawah cahaya rembulan. Lila menatap ke arah danau yang berkilau di kejauhan. Airnya memantulkan ribuan cahaya seperti permadani kristal. Ia tahu tempat itu akan menjadi awal dari perjalanan bintang kecil ini. "Besok malam," kata Lila sambil menatapnya lembut, "aku akan membawamu ke danau cahaya. Di sana, kau akan belajar menemukan sinarmu sendiri." Bintang kecil itu terdiam, lalu bergoyang lembut. Untuk pertama kalinya sejak turun dari gerbang, ia tidak menangis lagi. Namun jauh dalam hati Lila, ada kekhawatiran. Ia bisa merasakan sesuatu yang lebih besar sedang mendekat. Malam-malam berikutnya tidak akan mudah. Tapi ia juga tahu, setiap cahaya kecil yang lahir akan membawa perubahan besar bagi dunia. Dan malam itu ditutup dengan janji seekor kelinci kecil untuk membantu bintang yang takut bersinar menemukan sinar sejati. Malam berikutnya datang dengan tenang. Bulan bulat sempurna menggantung di langit, menyinari hutan cahaya dengan lembut. Lila menepati janjinya. Ia membawa bintang kecil yang redup menuju sebuah tempat keramat yang hanya diketahui para penjaga bintang, Danau Cahaya. Perjalanan mereka tidak mudah. Jalan setapak menuju danau dipenuhi kabut perak dan suara hutan yang misterius.
Ranting-ranting tua bergoyang seperti menyaksikan perjalanan keduanya. Namun Lila berjalan mantap, sementara bintang kecil melayang di sisinya, bergetar ragu. "Apakah benar aku bisa belajar bersinar di sana?" tanya bintang kecil lirih. "Tentu," jawab Lila sambil tersenyum. "Danau cahaya adalah cermin langit. Jika kau berani melihat dirimu di dalamnya, kau akan menemukan sinar yang selama ini tersembunyi." Akhirnya mereka tiba di tepi danau. Pemandangannya begitu menakjubkan. Airnya bening bagaikan kristal, memantulkan ribuan bintang, meski sebagian besar masih tersembunyi di balik awan. Permukaannya seolah terbuat dari kaca bercahaya, dan setiap riak kecil memunculkan percikan cahaya emas. Bintang kecil menatap ke permukaan air. Ia melihat bayangan dirinya, cahaya redup hampir tenggelam oleh kilau bulan. Aku tidak bisa," katanya lirih. "Cahayaku terlalu lemah." Lila menatapnya lembut. Cahaya tidak lahir dari kekuatan. Ia lahir dari keberanian untuk percaya pada diri sendiri. "Mari, aku akan membantumu." Kelinci putih itu melompat ke tepi danau, lalu mulai menunjukkan cara-cara sederhana. Ia meminta bintang kecil untuk menyerap sinar bulan, membiarkan cahayanya meresap ke dalam dirinya. Ia juga mengajarkannya menari bersama angin malam, agar cahaya itu bisa bergerak bebas, berkilau tanpa takut padam. Awalnya, bintang kecil gagal. Ia berusaha keras bersinar, tapi malah meredup. Ia menunduk kecewa. "Lihat, aku tidak bisa." Lila mendekat dan menyentuhnya dengan lembut. "Jangan takut gagal, bintang besar pun dulu pernah redup. Yang penting, kau mau mencoba lagi." Bintang kecil menatap kelinci itu, lalu menarik napas panjang, atau setidaknya sesuatu yang menyerupai napas bagi makhluk cahaya. Kali ini ia memejamkan diri, mendengarkan bisikan danau, membiarkan dirinya menyatu dengan malam. Perlahan, sinar kecil mulai muncul. Awalnya samar, lalu semakin jelas, berkilau lembut. Tidak sekuat bintang besar, tapi hangat, seperti cahaya lilin di tengah gelap. Lila tersenyum lebar. "Itu dia, kau sudah mulai bersinar." Bintang kecil tampak terkejut. Ia menatap pantulan dirinya di danau. Untuk pertama kalinya, ia melihat cahaya yang benar-benar miliknya. Ia tertawa kecil, suaranya bergetar bagai gemerincing kaca. Namun saat ia semakin gembira, langit tiba-tiba bergemuruh. Awan hitam tebal berkumpul menutupi cahaya bulan. Angin bertiup kencang, membuat permukaan danau berombak. Bintang kecil segera redup lagi, ketakutan. Aku tidak bisa bersinar tanpa bulan. Gelap ini terlalu menakutkan," katanya gemetar. Lila melompat di hadapannya. "Dengar aku, kau tidak membutuhkan bulan atau bintang lain untuk bersinar. Kau punya cahaya sendiri, percayalah, dan cahayamu akan melindungimu dari kegelapan." Bintang kecil menutup matanya rapat. Ia berusaha mengingat hangatnya sinar yang tadi muncul. Ia mendengar suara Lila, penuh keyakinan. Perlahan, sinar itu muncul kembali, kali ini dari dalam dirinya sendiri, bukan dari pantulan bulan. Cahayanya menembus kabut, membuat gelap sedikit lebih terang. Meski kecil, cahaya itu tetap bertahan. Lila menatapnya bangga. "Lihatlah, kau sudah melakukannya. Kau bersinar, bukan karena bulan, tapi karena keberanianmu sendiri." Bintang kecil mulai percaya. Ia tidak lagi hanya cahaya redup yang ketakutan. Ia adalah bintang yang sedang tumbuh, belajar, dan mulai menemukan kekuatannya. Dan malam itu ditutup dengan janji baru bahwa di tengah badai dan kegelapan selalu ada cahaya sebesar apapun, sekecil apapun yang mampu mengalahkan rasa takut. Hutan cahaya yang biasanya bersinar lembut, kini tenggelam dalam kegelapan. Awan hitam menutupi seluruh langit. Bulan pun lenyap tanpa jejak. Malam itu terasa lebih pekat daripada malam-malam sebelumnya. Seakan langit menutup mata dan bumi kehilangan arah. Lila berdiri di samping bintang kecil. Bulunya putih berkilau samar, terkena cahaya redup sahabatnya itu. Angin berhembus kencang, membawa aroma tanah basah dan suara ranting patah. Suasana begitu mencekam. "Kenapa gelap sekali?" tanya bintang kecil,
Suaranya bergetar. "Aku takut. Apakah ini artinya semua bintang sudah hilang?" Lila menggeleng pelan. "Tidak, mereka masih ada, hanya tertutup oleh awan gelap. Tapi malam ini adalah ujian yang harus kau hadapi." Bintang kecil menelan rasa takutnya. Seluruh tubuhnya bergetar. Ia teringat saat di danau cahaya, bagaimana ia bisa bersinar meski sebentar. Tapi kini, tanpa bulan, tanpa pantulan dan tanpa harapan, ia merasa cahayanya hampir padam kembali. Tiba-tiba, dari balik kegelapan, terdengar raungan rendah. Suara itu bergema di antara pepohonan, membuat tanah bergetar. Sepasang mata merah menyala muncul dari semak-semak. Itu adalah bayangan kegelapan, makhluk misterius yang hanya muncul saat malam benar-benar gelap. Makhluk itu bergerak pelan, tubuhnya kabur seperti kabut hitam, tapi matanya tajam penuh kelaparan. Ia hidup dengan memakan cahaya, terutama cahaya bintang. Bintang kecil panik. "Lila, dia mengincarku." Lila melompat ke depan menghadang. "Dengarkan aku. Kau tidak boleh mundur. Ini waktunya kau membuktikan bahwa cahayamu benar-benar hidup." Bayangan kegelapan menggeram. Mendekat semakin dekat. Udara menjadi dingin dan bintang kecil merasa sinarnya semakin melemah. Ia ingin bersembunyi di balik Lila, tapi kelinci putih itu menatapnya dengan tegas. "Cahaya sejati bukanlah yang terang karena pantulan, melainkan yang lahir dari hati yang berani," ujar Lila dengan suara lantang. Bintang kecil memejamkan matanya, mencoba mengingat semua yang ia pelajari. Ia teringat hangatnya sinar saat ia berani percaya pada dirinya sendiri. Ia teringat janji Lila bahwa sekecil apapun cahaya tetap bisa mengalahkan gelap. Bayangan kegelapan kini melompat, cakarnya terulur, siap meraih bintang kecil. Saat itulah, bintang kecil berteriak dalam hatinya, "Aku bukan sekadar cahaya redup. Aku adalah bintang, dan aku akan bersinar." Dan tiba-tiba, blam! Tubuhnya memancarkan cahaya keemasan. Tidak besar, tapi cukup kuat untuk membuat bayangan kegelapan terhuyung mundur, mengerang kesakitan. Kabut hitam di tubuh makhluk itu terurai, seolah terbakar oleh sinar hangat. Lila tersenyum lega. "Bagus sekali, teruskan, jangan berhenti." Bintang kecil berusaha mempertahankan cahayanya. Setiap kali ia ragu, sinarnya melemah. Tapi setiap kali ia mengingat kata-kata Lila, sinarnya kembali kuat. Pertarungan antara cahaya dan gelap itu berlangsung lama, hingga akhirnya bayangan kegelapan melarikan diri, menghilang ke dalam kabut hitam malam. Hutan kembali hening, angin mereda. Meskipun langit masih tertutup awan, cahaya bintang kecil kini bersinar mantap, tidak padam seperti sebelumnya. Ia menatap dirinya di genangan air hujan yang terbentuk di tanah. Untuk pertama kalinya, ia melihat dirinya sebagai bintang sungguhan, bukan sekadar kilau kecil yang takut gelap. Aku melakukannya," katanya lirih, terkejut sekaligus bahagia. Lila mendekat dan mengangguk bangga. "Ya, malam paling gelap telah kau lalui, dan kau tetap bersinar. Ingatlah, bukan bulan atau bintang lain yang membuatmu bersinar, melainkan keberanianmu sendiri." Malam itu, meskipun langit masih tanpa bintang, cahaya kecil yang lahir dari keberanian telah membuktikan bahwa gelap pun bisa dikalahkan. Pagi hampir tiba. Langit yang tadinya kelam perlahan memudar menjadi biru pucat. Awan gelap yang menutup malam perlahan buyar, tersapu cahaya mentari yang akan segera muncul.
Di tepi hutan, Lila dan Bintang kecil duduk bersebelahan. Bulu kelinci putih itu tampak lembab karena embun, sementara cahaya bintang kecil kini lebih mantap, berkilau lembut meski matahari mulai menguasai langit. "Lila," kata Bintang kecil lirih, "aku sudah belajar banyak darimu. Aku tahu kini bahwa cahayaku nyata dan aku bisa bersinar meski gelap menakutkan." Ia terdiam sejenak, lalu menatap langit yang semakin terang. "Tapi, apa aku harus kembali ke sana? Ke langit yang luas itu?" Lila menyenyum hangat. "Ya, itu rumahmu. Bintang-bintang lain menunggumu. Kau bukan untuk bersembunyi di hutan, tapi untuk menghiasi langit malam agar manusia tidak kehilangan harapan." Bintang kecil terdiam. Ia menatap langit biru yang semakin terang. Ada rasa rindu sekaligus takut. Rindu pada tempatnya di angkasa, tapi takut tidak cukup kuat bersinar di antara bintang-bintang besar. Melihat keraguannya, Lila melompat kecil lalu berdiri menghadapnya. "Dengar sahabatku, kau mungkin kecil, tapi cahayamu sudah mampu mengalahkan kegelapan. Itu sudah cukup bukti bahwa kau layak kembali." Bintang kecil tersenyum ragu, tapi dalam hatinya mulai tumbuh keyakinan. Ia tahu Lila benar. Tiba-tiba, angin lembut berhembus. Dari balik pepohonan, cahaya-cahaya kecil muncul, satu persatu. Mereka adalah bintang-bintang yang sempat jatuh, datang menyaksikan keberanian Bintang kecil. Suara mereka bergema lembut. "Kami melihat cahayamu, kau sudah membuktikan diri, saatnya pulang." Bintang kecil terharu. Cahaya tubuhnya bergetar, kali ini bukan karena takut, tapi karena bahagia. Ia menoleh ke Lila, matanya berkilau. "Aku akan kembali, tapi aku takkan pernah melupakanmu." Lila tersenyum, meski matanya tampak berkaca-kaca. "Dan aku takkan pernah berhenti menatap langit. Setiap kali kau bersinar, aku tahu itu adalah senyummu untukku." Saat itulah cahaya besar turun dari langit, membentuk jalan berkilau seperti jembatan cahaya. Angkasa seolah membuka pintu, menyambut Bintang kecil pulang. Dengan gemetar, Bintang kecil melayang ke atas. Semakin tinggi, semakin terang. Ia berhenti sejenak, menatap ke bawah. Di sana, Lila menatapnya dengan penuh bangga. "Terima kasih Lila," katanya dengan suara lembut yang terdengar hingga ke hati. "Selamat jalan Bintang kecil, bersinarlah untuk dunia." Dan dengan kilauan terakhir yang indah, Bintang kecil terbang ke langit, menyatu dengan saudara-saudaranya yang lain. Di antara ribuan bintang, ia mungkin tidak paling besar, tapi sinarnya yang hangat dan tulus membuatnya berbeda. Malam-malam berikutnya, ketika manusia menatap langit, mereka melihat sebuah bintang baru, kecil, tapi bersinar dengan cahaya yang anehnya terasa dekat, seakan penuh kasih sayang. Dan di hutan sunyi, seekor kelinci putih selalu menatap langit itu, tersenyum karena ia tahu, di antara gemerlap cahaya malam, ada satu bintang yang bersinar khusus untuknya. Dan begitulah akhir perjalanan Bintang kecil yang berani percaya pada dirinya sendiri, hingga akhirnya kembali bersinar di langit. Ingatlah, sekecil apapun cahaya, ia tetap mampu mengalahkan gelap. Terima kasih sudah mendengarkan kisah ini bersama Fantasia Nusantara. Jangan lupa tinggalkan jejak cahaya dengan like, komentar, dan subscribe agar kita bisa terus berbagi dongeng penuh keajaiban di setiap malam. Sampai jumpa di kisah berikutnya.